Pencemaran air. Ada banyak punca pencemaran air dan bahan pencemar di dalam air. Dalam video pendek ini, cikgu hanya jelaskan konsep nilai BOD dan kesannya kepada ekosistem akuatik air. Contoh, ini fenomena yang biasa. Tiba-tiba ikan mati. Sedangkan tidak ada bahan toksik, tidak ada racun yang masuk ke dalam perairan. Jadi, biasanya ikan ini mati disebabkan oleh kekurangan oksigen. Dan petunjuk pencemaran ataupun pemboleh ubah pencemaran yang dilihat, yang diguna dipanggil nilai BOD atau Biochemical Oxygen Demand. Apa dia? Jumlah oksigen terlarut yang diperlukan oleh mikroorganisme seperti bakteria untuk menguraikan bahan organik di dalam sesuatu sumber air. Jadi maknanya kalau banyak bakteria di dalam air, maka banyak oksigen diguna, jadi ikan mati. Sebab ikan dan organisme akuatik lain bergantung kepada oksigen yang terlarut untuk hidup. Sumber pencemaran, antaranya yang utama dua lah. Sisa kumbahan. Sisa kumbahan ini ialah air yang keluar dari kawasan perumahan, pembandaran, dan pembandaran. Apa dia? Air-air daripada tandas, daripada singki. Jadi kandungan utamanya sudah tentulah najis, bahan pencuci, sabun, sisa makanan, minyak, dan sebagainya. Jadi kalau kamu tengok air ini berwarna hitam. Kenapa hitam? Sebab banyak penguraian oleh bakteria. Jadi maknanya air ini kemungkinan tiada oksigen. Kalaupun ada, peratus oksigennya sangat rendah. Kalau kamu tengok parit-parit selalunya berwarna hitam. Kenapa? Banyak bakteria. Maknanya BOD-nya tinggi. Jadi najis, sisa makanan itu adalah nutrien atau bahan makanan kepada mikroorganisme terutamanya bakteria. Satu lagi sumber pencemar yang menyebabkan nilai BOD meningkat yaitu sisa daripada kawasan pertanian dan penternakan. Ini contoh ladang. Jadi ladang kan guna baja. Bila hujan, baja masuk ke sungai. Bila baja masuk ke sungai, maka banyaklah alga, eutrofikasi alga. Dan alga ini akan menjadi bahan pencemar. Begitu juga najis. Najis bila masuk, najis kan baja. Maka banyak juga alga. Jadi bagaimana alga mempengaruhi paras oksigen dalam air? Jadi apabila populasi alga sangat tinggi ataupun dipanggil eutrofikasi, maka banyak bahan organik mati sebab alga ini akan mati. Bila mati, bakteria pengurai akan meningkat. Sebab bakteria ini akan makan alga yang mati itu. Jadi bila bakteria pengurai meningkat, sama juga macam sisa najis, sisa-sisa dari kawasan perumahan, penggunaan oksigen tinggi yaitu nilai BOD tinggi. Bila nilai BOD tinggi, maka paras oksigen di dalam air berkurang. Oksigen terlarut akan berkurangan yang menyebabkan ikan dan organisme akuatik lain mati. Ini kesannya kepada ekosistem. Jadi air-air kumbahan, sisa-sisa pertanian akhirnya akan masuk ke laut. Kawasan ini dipanggil dead zone. Kenapa? Sebab oksigen terlalu rendah. Jadi kita boleh ramal area ini laut ya, dapat kapal tuh. Kawasan ini memang kurang dia punya populasi organisme laut. Contoh ikan, kerang, siput, dan lain-lain. Kenapa? Sebab sangat rendah kandungan oksigen. Ini gambar daripada satelit di Teluk Meksiko.
Warna hijau ini menunjukkan alga. Jadi kawasan ini batu karangnya memang akan mati dan hasilan lautnya sangat rendah. Jadi fenomena ini juga berlaku di tempat kita di Lahadatuk. Kita tahu Lahadatuk adalah kawasan peladangan sawit terbesar di Malaysia. Jadi baja, bahan-bahan kumbahan dibuang ke laut, akhirnya menggalakkan pertumbuhan alga dan mewujudkan kawasan mati atau dead zone. Jadi tidak hairan kalau kita mancing di kawasan pesisir, susah kita mau dapat ikan. Kenapa? Sebab oksigen terlampau rendah. Jadi bila kurang populasi ikan, maka ikan menjadi mahal. Ini batu karang. Kamu tengok tuh penyelam tuh, batu karang sepatutnya berwarna-warni, banyak ikan-ikan kecil, ikan berwarna-warni. Ini batu karang mati. Bila batu karang mati, keseluruhan ekosistem juga akan mati. Tiada hidupan. Dead zone, kawasan mati. Ini kesan daripada peningkatan BOD. Bila BOD meningkat, banyak bakteria, maka kurang oksigen. Bila kurang oksigen, ikan akan mati. Pernah berlaku di sebelah kampung cikgu, di kawasan sebelum Tambisan, banyak ikan terdampar di laut. Orang kampung takut mau ambil sebab mereka sangka racun. Tidak. Disebabkan oleh BOD. Ikan tu lemas. Jadi ada tauke pergi ambil, dia dapat dalam 12 tan. Bayangkan 12 tan kalau dia jual 1 kilo paling murah lah 10 ringgit. Dia sudah boleh dapat 12,000. Sebab di kawasan itu hanya ada ladang sawit. Tidak ada kilang kimia, tidak ada kilang-kilang yang menghasilkan sisa toksik. Di makmal kita boleh uji nilai BOD ini menggunakan larutan metilina biru. Ini biasa cikgu buat nih tiap-tiap tahun. 3 sampel air diambil, air pipe, air parit, dan air kolam. Didapati air parit itu paling cepat luntur, maknanya paling kurang oksigen. Diikuti oleh air kolam, dan yang kekal ialah air parit. Selepas 48 jam nih biasanya. 24 jam. Jadi maknanya bukan air pipe. Jadi maknanya air pipe itu kandungan oksigennya tinggi. Kenapa? Sebab bakterianya kurang. Sebab air pipe kan sudah diletak klorin. Dibunuh dia punya bakteria. Air kolam ada bakteria, tapi kita tahu air parit lah yang paling banyak bakteria. Jadi paling tinggi nilai BOD-nya. Kenapa? Karena paling kurang oksigennya.